Wel, Funari eigenlijk ta un stichting pa persona cu limitacion fisico. Nos tin clientenan, por ehempel, den rolstoel, tin cu tin dificultad pa cana. Anto, nos ta busca e persona cu tur mainta, nos ta busca, nos tin dos bus, cu bus, pakico? Paso transporta algo hopi dificil pa e personanan aki. Nos ta busca nan cu bus mainta y nos ta hiba nan back cu bus merdia cas. Nan ta bin Funari, nan ta haci diferente actividad. Por ehempel, nos tin actividad di ehercicio, nos tin actividad di obra di man, nos ta traha tambe den cushina, nos tambe ta trahando riba un proyecto nobo cu ta e greenhouse. Dus tin diferente cos cu nos ta haci cu nan. Tambe nos ta sali pafo, manera bo por patras di mi, nos ta haci diferente actividad, nos ta bay lama cu nan, nos ta bay come afo, nos ta bay casino, dus diferente actividad nos ta haci cu nan tambe parti pafo. Cuanto miembro papiando di dje y tin espacio pa mas? Si, nos tin actualmente ongeveer 30 miembro y nos tin espacio pa mas. E capacidad, ja, eigenlijk e ta depende di bus. Si bo ta un persona cu ya bo tin bo transporte, pa nos ta un tiki mas facil. Pero, door cu nan ta den rolstoel, hopi biaha esey ta un parti hopi dificil bo por bisa. Pero si nos tin capacidad pa mas cliente. Wel, actualmente nos tin mas tanto, nos tin cliente eigenlijk, nos doelgroep bo por bisa, ta pone 18 pa 65, pero si nos ta kijk door de vingers, loke ta importante pa nos ta e persona ta independiente, dus e por haci su actividadnan, e por bay baño riba su mes, paso berdad riba veld nos no ta hopi kracht. Dus nos ta bay tin mester cliente tambe cu por yuda nan curpa, pa asina nos por organisa mas cos cu ta posibel pa nan tambe. E parti voluntario ta algo cu nos tin bastante tempo buscando, nos ta buscando voluntario den tres parti, zowel den chauffeur, den asistente di bus y tambe pa actividadnan diario, cu unda e voluntario aki tambe yuda, por ehempel, pa guia cliente ora di obra di man, pa haci un sker, pa haci e lijm, of den parti ehercicio, yuda mara su man na machine, dus nos tin mester di voluntario tambe den parti bus, manera mi a bisa awor, esey ta core e bus, e sowieso mester tin rijbewijs D. Anto e ta core e bus. E asistente mas parti ta pa asisti e chauffeur, unda cu nan ta bay klem e rolstoel den e bus, pa asina e rolstoel no move den e bus, e ta pa seguridad tambe di e cliente. Den caso cu con hende por acerca boso nan si nan ta tin un par di ora liber pa dia of pa siman cu nan por bin yuda boso nan, con e manera? Nan por yama nos libremente of tambe nan por manda nos un e-mail unda cu nos lo contesta nan esey. Boso tin un Facebook page cu nan por toch subi comunica cu boso nan tambe? Si, claro. Nos Facebook page ta Stichting Funari. Anto nan por busca e Facebook page riba Facebook y nan ta haya tambe tur actividadnan cu nos ta organisa pa nos clientenan.